Eh? Ready for combat! Claudio, forse ho fatto un po' di danni, mi si sente ora? Che cazzo ne so? Ciao Paletta, ciao Greatest, ciao Olso E grazie Olso per aver detto che il mio maione è bellissimo Ma qua dentro tutti dicono che non è schifo Lo discono un cazzo All my servants will never die Vabbè è un stream pulito questo Dile dai Ah ora non l'aggo come la merda Ora carry Più di quello che ho carriato prima Madonna che culo Winston, Winston Winston, Winston, Winston Tutti Buongiorno Esploso Merdo Porca troia Oh ma c'è Vabbè Ma son l'unico stronzo Ok, il suo spazio sarà la diva che avrà costruita per tre quarti d'ora Non c'è nessun altro che sparava Fa piacere Oh tutto io sto Porco c***o facendo tutto Se perdiamo sto game Ho fatto 4 kill di fila Ma perché sono io l'unico Stanzo al perdo Bella stanza Oh c***o Già sono la bomba Visto in Discord Visto in low Sto sul c***o a tutti qua dentro Rassami p***a No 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 dai La bomba Ho tra poco la ulti Ce li facciamo tutti io e Lucio Che gioco di m***a Che gioco di m***a assurdo Vai Lucio Vabbè Mi sa che non è proprio adatto Ho l'E in cooldown ma sono morto dentro l'E Ma come fa maddare sta cosa quando succede Non ho idea di quanto abbia caricato sto game E' stato inutile Vado a prendere il mio amico e torno guys E' arrivato Buoh gioco così da ora in poi Buoh gioco così da ora in poi Un urino è morto Ok l'angolino Questa la vinco per voi guys Se la perdo faccio la 12 ore domani Non è capito un cazzo L'ho andato Cosa fa Dai non c'è possibile Vabbè guys non la perdo Non devo fare nessuno la 12 ore domani Lo sto dicendo Sarebbe un peccato Sto carriando Qua prendo il Reynard che me la sento Ah Non lo faccio il peggio charge Adio lo so Vuoi vedere lo shotter delle meraviglie Sei pronto? Dimmi sei carico? Sono sempre carico BAM Bello Uttana sei mia Uttana sei mia Vabbè C'ho misato 45 gol C'è lo stunnato C'eri tu davanti Ma che non vedebra cosa No No Madano lo vikkei Non ho un'orbita Team Noi ti faccio la charge delle meraviglie se pronto Di poco dai Niente 12 ore Bene inizia a pensare che sei più bello lolino di te guarda Madonna diva di mera che fuggire il cazzo Devo capire come sono morto Io Tiro l'angolo e Junkrat che tira la bombetta Sono messi di me Madonna che bello poter tagliare questa ringhiera E' una disegnata forte gli ammazzi quelli che non sono close Non è successo niente Di certo l'orisa non te la lascio più guarda Già abbiamo dimostrato ampiamente nell'ultimo video quanto Oh non ho mai giocato quel pigino Con nemmeno con le cazzo fossero le spelle Prima lei Aspetta Prima ho la inocente Perché continuiamo con un colpo di merda Poi ho capito che ero Lo scendo Ciro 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 Vabbè c'è uno di quelli dei prossimi che rimasto fuori E mi sa che aspetterà un pochino Vabbè c'è Daniele fuori che sta aspettando che li abbiamo Eeeh mi fa piacere C'è i telechiavi? C'è Ciro Ciro Quanto ti manca? C'è Daniele che è rimasto chiuso fuori Eh vabbè dai ci metto io dopo Se vinciamo sto game domani faccio la donna E' arrivato Arrivo amici Ma porco Sono partito col main guys E' finita per tutti E' ancora tipo porca pucca Ma non si vede mica Quindi si prende la cura Madonna mia guys Ma quanto son forte Guys io sono abbastanza cotto Vi ringrazio per avermi seguito E' stato un piacere tornare a streamare Bacio e abbraccio di tante belle cose Sia da me che da Umino Fritz Bella Bacio e abbraccio di tante belle cose Bacio e abbraccio di tante belle cose